Ia, ma le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le paia tele ma le mamalu o le tatou atunuu, le au faafofoga ma le au maimoa o lo o mafai ona faatasi mai i le isi lenei sooga o le tatou polokalame o Lavasiga mo lenei aso. O le aso Lulu lenei i le tatou atunuu i Samoa nei, faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo, manatu o manuia faiva ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Ia, o lavasiga foi o lenei aso o tau faaiuiu po o fea lava, po o Samoa nei, po o fea le tafa o le lalolagi o lo o e faatasi mai ai, tulituliloa mai, tulituli loa mai i le sooga o le tatou polokalame e pei ona faailo i le aso ananafi o le faasologa o ni talanoaga faapitoa, ia, ma le Taitai o le Taitaifono ma o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi. Ia, o le agaga faaaloalo, faafetai ua maua lenei avanoa e le aumaua, ae faafetai tele i lau Susuga i le Laauli a le Malietoa mo le faaavanoaina pea o lou taimi, aemaise o le isi sooga lenei o le ta talatalanoaga o lo o faafofoga le tatou atunuu. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Sao Patu. Faamalo. Manaia le faalupe o mou suafa e tofu lava le aso ma le suafa. Faafetai. Malo le soifua Lagi e ma soifua manuia lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i le maimoaga a Samoa i lenei itula o le aso. Viia le Atua ua tatou taunuu mai i le taulamalama ai foi le faaiuga o lenei aso faigaluega mo tatou uma, aso Lulu lenei. Manatu sa manuia le fitaituga o si o tatou atunuu i faiva ma tiute ma galuega. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i Tau fai faamalo. lau Afioga. Ia, lea ua ta talanoa ananafi ua tuanai le 5 vaiaso sa fitaituga ai lau Afioga po o lau Susuga foi Laauli a le Malietoa ma le Vaega Faaupufai. Ia lea pei o toe 8, 9 aso o lo o totoe ona tatou taunuu atu lea i le faiga filifiliga a le atunuu, le aso 29 o le masina nei, le aso Faraile o le vaiaso o lo o muamua pe a tatou aulia atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. O ananafi lea sa ta fesootai ai ma talatalanoa foi nisi o mataupu a o tapena mo le palota tele ma le faiga filifiliga a le atunuu. E sili ona ta fai mea faasolo. I se soosooga o le ta polokalame talu mai ananafi, o lea sa faaiu ananafi o ta talanoa i le lou finagalo lea sa faitioina ai le tulaga lea o le fesiligia ia faaiuga foi na faatino e le faigamalo tausi o lo o ua i ai nei, nisi o tofiga ua toe tofia ai nisi o lo o avea ma faauluuluga o Matagaluega a le Malo. Ae fia amata lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, tagai ia i le Vaega Faaupufai, aemaise o lo o tapena le sa aua le faiga filifiliga. E mafai ona ta oo atu i le filifiliga o tofi o sui tauva e 50 mo itumalo e 51, o lea e matau atu e pe a ma le 60 ia sui faaolioli lea na filifili. O le a le filifiliga na fai ai, le filifiliga a le Vaega Faaupufai, le filifiliga o sui nei, aemaise o nisi itumalo e tai 2, tai 3 ia sui faaolioli o lo o i ai i le taimi lenei? Faafetai. O le fausaga lea na tapena ai ia le filifiliga o sui a Apulu, e le i ai se agaga e teena se isi na sau. Malie. Manatua foi e tatou te le i savavali faatasi e soili nisi. Na savavali mai lava sui. E i ai itumalo na toatele itumalo taitoalua. Masalo pe 12 itumalo taitoalua. Ae 2 itumalo taitoatolu. Ia, o le mafaufauga la sa i tua, e faigata tele ona fai atu faapea e le talia oe. Malie. A o le mafaufauga, aumai uma i totonu leaga ou te talitonu, o tagata uma nei, o sui lea ua naunau mai, aemaise lava e le i i ai le tulaga o le tauanauina. Faamoemoe lava ia aumai uma e lesitala, vaili uma pepa, suesue ma saili, a mautinoa loa, ia ona fai loa lea o le faatalatalanoaga. Ma o le mea lena lea na fai. Peitai ua alu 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 mai le 35, 36 lea sa i ai, amata loa ona fili le auvaa mulimuli ma fai loa faatalatalanoaga. Ia, ua alu alu lava ua i ai le tulaga o le faatofalaiga i nisi o itumalo i le naunau ina ia manuia le sui. Ia o lea la na amata ai loa ona fai loa le tatou tulaga lea o le tulou lava foi le upu foi lea o le tatou faasee tuagalo isi ae faaauau isi. Lea na i ai le sui o Falevaimauga 3, lea na i ai le sui o Faasaleleaga 5, lea na i ai le sui o Faasaleleaga 1, ia, o ma sui o Vaimauga muamua. Manatua toafa lena lea na omai ae na toe tafa le latou finagalo o le mea lea. O le itu taua la i i, na amata loa lea ona fili se i oo lava i le tulaga o le vaavaai tutū, leaga na i ai nisi na aumai faatasi, pei la o le mea lea na tupu mai i Faleata 2. Manatua lea sa i ai le ulugia lea na sau. Ia, ae sau loa ulugia matua lena, o ai po o le igoa o si toeaina. Sau saunoa mai, o le a malolo ia ia, ae ave lana faaaloalo ia Maau Faalele. Ae sa ou naunau lava i le taimi lena e taofiofi pe seiloga le taualumaga o le mataupu. Ia ua faaletonu nei la Muaau Faalele, ia ua malolo ma le si toeaina ulugia lea, le igoa o si toeaina, talofa e. Ia, o mea na sa tilotilo mamao i ai. Ui o lea, ia ua le mafai lava ona i ai se tatou sui. Ae totoe mai ai la o sui e toavalu o le tatou aiga, lea e taitoalua, ma le tasi le itumalo, o lea e toatolu sui lea i ai. I le vaai, e i ai le tulaga ae tatau ai ona toe silasila i le itumalo lea e toatolu sui o lo o faia le faatalatalanoaga e oo mai i le aso. Ona e i ai foi isi tulaga o lo o tau aliali mai i le tulaga i feteenaiga, ia ma isi finauga tatou te le manaomia lea ua amata foi ona tau aliali mai. A o le faamoemoe lava ia, ia aua ne i misi le nofoa. E i ai la nofoa ia e faasolo i le taimi lenei, o le sui o Falealupo, o le sui o Lotofaga, o le sui o Satupaitea, ia, o le sui o Anoamaa 2, ia, ma le sui o le isi Falealupo. Falealupo. O latou la na, o lo o i ai le faamoemoe e taua le o taitoalua. E i ai le tulaga, e mea lau form le faamolemole. Mumu. O le faamoemoe la atoa lau tofa Apulu, o le i ai o le tagata faaleoleo i le puipuiga ma le taunuuga o le mea ua tasi i ai le Vaega Faaupufai o sui lelei uma ia e toalua ne i te i ua faaletonu le isi ae la e i ai le isi. E leai se isi e le i faia i ai se faaiuga mautu a le Vaega Faaupufai. Na tau fai ioe uma o le a o toalua uma. Na tau fai ioe uma o laua uma ia latou e tauave le nofoa, pau le mea ia manumalo mai le nofoa o le Vaega Faaupufai. Ae o le faanaunautaiga lava ia, ina ia aua ne i i ai se mea tasi e faaletonu pe a faapea ne i te i ua tupu mai nisi mea faafuasei. O le faamoemoe lena. Ma e oo mai la i le taimi lenei, o lo o taoto i le agatonu seia vagana la le isi mea lea ua aliali mai e aoga foi le ta polokalame e tatau ona avatu pea le faalaeiau i tatou sui lagolago. I le mea lea ua tulai mai pei ua amata ona upuia a tatou lava sui. Aemaise le tulaga lea i le itumalo o Anoamaa 2. Anoamaa 2, Ioe. Mo le silafia e le tatou aulagolago uma ma aua le isi faasalalau foi o lea na ou vaai atu ananafi o faatalanoa le mataupu. E pei e faafoliga mai e le o lelei le malamalamaaga i le mafuaaga na toalua ai le sui i le itumalo lea. O le itumalo lea, tasi le itumalo e le o alutamala i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o le Itu Agai. Sa taumafai muamua le faamoemoe, toatasi le sui o le FAST, ia ma le Sui Taitai o le Itu Agai, e le i manuia. O fetuunaiga lava la ia i le va faafeagai ai i le auala e manumalo ai le nofoa, O lea e fetuunai fetuunaiga ia, me le o se isi lava mea a o mea lelei. O isi mataupu i tua atu o feeseeseaiga i totonu o le nuu ma tulaga i fono faavae ma mea, o mataupu na i fafo atu o le Vaega Faaupufai. Ae ou te manao pea e faamanino le tulaga lea, o le o faatasi o le iu ma toomata, o le mea ua uma ona ioeina, ma ua uma ona malieina i lalo o le pulega a le Vaega Faaupufai, ma au nei lea na tautautala atu. Ma e le i faapea o se mea na fai i se isi tulaga e fai ai se mea e fafau se mea i se isi, pe o le mea lea ua amata ona fesiligia mai, po o le a le mea ua mafua ai ona ou faatagaina ia le tofa ia Leiu e alu. Ae lea e pei o se mea foi lea set up faapea e sau Leiu e faaleaga le palota mo toomata. I le faafofoga mai a le tatou atunuu ma le tatou aulagolago, ou te manao e faamanino le mea lea mo lo outou silafia. A i ai foi nisi o le tatou aiga o lo o avatu tala sese i le mataupu lenei, avatu ina ia te au le faamatalaga saoga o le mataupu lenei. Ua uma ona soa le pule, ua uma ona talanoa matou uma, o le iu ma toomata ma le komiti, o le maliliega le lea ua fai. Ae aua ne i toe atagia le mea i vaemanua ai lava le tulaga o le va faafeagai ai. O le savaliga lea na alu ia Samoa atoa i totonu o le 51 itumalo, ae toe oo mai le faasiusiuga, ia ua ese tala ia ua alu ma momoli mai le sa'i e faapea o se set up le mea lea i le va o le iu ma Fonotoe e faaleaga ai le FAST. Samoa ma le faafofoga mai aemaise tatou sui lagolago, ma ua le isi faasalalau foi ia latou te faasálalaua le faamatalaga lea, lea ua avatu lau faamatalaga faamanino i le tulaga lea. E le o i ai se agaga faapena e fai se faaiuga ina ia leaga ai se isi sui tauva o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia manino lelei ma malamalama mea na. O a mea ia e pisa mai i Fono Faavae, mataupu na, lea e avanoa le Tulafono e agai i ai. A o lea o le a amata ona agai mai saunoaga, po o silafia e le Taitaifono mea ia na omai i totonu isi ona o le le lelei o loto ma agaga e taumafai e fai se faiga ina ia tupu ai se vevesi i le isi sui palota. Le paia e o sui usufono ma le paia o sui tauva o le ano a Maalua, ua uma ona fai a tatou upu ma tala, ma e le fealofaia foi tatou faamatalaga, leaga o lea ua amata ona momoli mai e nisi o lagolago a tatou, e le tatau ona tupu le mea lea. Ua uma ona fai upu ma tala, tatou o, trust the plan. Ua uma ona ou fai atu foi i le tulaga lea. Ae faamalulu atu Samoa, faamalulu foi i le aulagolago, e le o toe manaomia, the war is out there. E le o totonu i i lea e i ai le taua lea e tau fai mai i le taimi lenei. Tatou o e fai le filifiliga a le itumalo Anoamaa Ua uma ona tatou folasia, ave faatasi oulua i totonu, tatou o laia e fai faatasi le faamoemoe. E avatu foi lau tuualalo i nisi o ualesi faasalalau o lo o lalago mai i le tatou aiga FAST, o le faamalamalamaga lena. It's a political strategy. Ae ou te musu e faamatala tele atu ne i loa mai taga a le tai i le isi pito. A o le faamoemoe lena, e mama mea uma i le tulaga na faaiugafonoina. Tai pei foi la o le tatou sui i Falealupo, le tatou sui i Faasaleleaga muamua, o le tatou sui i Faasaleleaga numera 5, lea foi ua malolo, faapena foi le tatou sui i Lotofaga. O le mea lava e tasi. O le faamoemoe, ina ia tatou tumalo i itumalo, lea e o taitoalua ai tatou sui. Faafetai i lau Afioga aua e taua tele le faamalamalama aemaise le tulaga lea. Lea ua e aumaia manino lava ia le tulaga lea o le fuafuaga, aemaise ai e taua e mo le faafofoga mai foi o le atunuu. E leai se Vaega Faaupufai e taumafai e fai se tulaga e toe faiaina ai ma afaina ai. O lea e tulituliloa uma ina ia manumalo le sui, ae faafetai o lea ua e faamalamalamaina ia le mafuaaga ua ala ai ona faia le fuafuaga lea, ia maua ai nisi o sui taitoalua i itumalo nei o lo o i ai. O le isi mataupu lea ua tulai mai i lau Afioga, e le gata la o sui nei taitoalua taitoatolu o itumalo mo le FAST, ae pei e i ai sui foi o la e o tutoatasi. lea faapea e leai ni Vaega Faaupufai o lo o i ai. Ae pei o lea o lo o o ma fai le talaiga foi lele faapea o latou o sui tutoatasi o le Vaega Faaupufai o le FAST. O lea sa e saunoa i le isi itumalo faamalamalama ai le mataupu lea, e mafai ona e toe saunoa ma faamamafa ina ia malamalama le tatou atunuu. Faafetai. Ou te lava Apulu, se i toe faafoi lava i tua le ta tala i itumalo ia lea e taitoatolu ma taitoalua sui. O Palauli 2 lea e tolu ai a tatou sui. Lea e o faatasi ai tatou sui ma le Afioga i le Sui Taitai ia Leota Laki Lamos Telesio. O lea e fai le tatou feutagaiga i ina. O le tatou itumalo Aana 2, e toalua tatou sui. O le fetalaiga ia Ape Leulumoega Sofara ma Aiono Aleki Tiloma. Sau i tatou sui Lotofaga, Fiola Iosua ma Fuimapuao Beth. Sau tatou sui Anoamaa 2, Toamata Nora ma Leo, Toamata Nora ma Lei. Tatou mai tatou sui i Faasaleleaga muamua, o Seumanu Faimata ia ma le Atigaga Lauina. Tatou mai tatou sui Falealupo, o lea e i ai Tuimaseve Poto ma Seufata Eteuati. Ia ma le tatou sui la i Satupaitea, Asiata Tuasivi ma Asiata Tavui. Vaisigano 2, e le lua foi sui. Ia, Vaisigano 2, Vaisigano 2, Vaisigano 2 ia Sua ma Tagaloa. O i ina la, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tatou itumalo. Ae o le tulaga lea ua e saunoa mai, leaga tasi lea mataupu o lea foi ua aumai malosi e nai a tatou sui. O lo o i ai latou o lo o faapea mai o lea e omai e sui tutoatasi i itumalo o lea e o ai tatou sui, ae faapea o latou o sui tutoatasi. Tutoatasi o le FAST. Ia, o le faaaliga manino lava ia mo le silafia e le atunuu, e le o i ai ni sui tutoatasi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le ala foi lea o le faamoemoe o sui e o taitoalua, ona e le mafai ona i ai se mea e tau o se FAST tutoatasi. Ae lesitala le pepa palota, e te lesitala sao lava, e leai se mea e tau o se FAST independent. Ae tutoatasi, e tutoatasi. E a tutoatasi lava, o le tutoatasi. O le lesitala aloaia la ma le mea faamaoni, you are an independent completely. O isi tonu uma e fai mulimuli pe a faapea e manuia le faiga palota ona fai lea o lau filifiliga po o fea e te alu i ai. Ae o le faamaoniga lava ia i le mea tau o le FAST independent, e leai se FAST independent. O le mea manino lena, leaga e i ai nisi ua faasea mai ma momoli mai le mau lena faapea o lo o i ai ni tatou sui tutoatasi, FAST tutoatasi. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu o le tulaga lena. Ma e i ai foi nisi sa faatalatalanoa, na foi te silafia o le tatou itumalo lea sa tau i ai le tulaga lena o le faatalatalanoaina. Sagaga 4. Ioe. I lea foi la ua faamanino ma malamalama lelei. O Tagaloa tele ona o ia o le tatou sui autu, e leai se tagata e o faasui tutoatasi a le FAST, ona o le tulaga o le usitaia, o le amanaia o le o lo o saofai i le faipule. Tai pei foi la o le mea lea ana faapea e tala tuu mai pe ana faapea e le o i ai se sui faipule. A o se isi, e mafai ona o toalua tagata, pei la o le mea lea e o toalua ai foi ia. E isi itumalo, leaga e le mafai ona lesitala FAST independent. Once you're FAST, you're FAST. Once you're independent, you are an independent. Ma e avatu ai pea le tuualalo i le tulaga lea, ina ne i mea ane ua i ai se tulaga e faaluafesasi ai le filifiliga a si o tatou atunuu, aemaise foi le tulaga ina ia manino ma malamalama lelei. O e lava ua lesitala mo le tutoatasi, o le tutoatasi lena. O e foi ua lesitala mo le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le FAST Party lena. Malo faafetai. Ia, atonu ua malamalama le vaega lea, aemaise o lea alo atu i le faiga palota i itu ia pei ona e saunoa i mea ia e toatolu, tailua sui o le Vaega Faaupufai, aemaise la o le Tutoatasi. Mata e ono i ai se suiga e le i oo i le aso o le faiga palota mo tatou sui ia, pe e fuafua lava i le faatofalaiga a sui, aemaise foi le itumalo ma nuu ia e fitoitonu i ai. Ia, o le tofa fetalai lava ia Apulu, e le o uma. Aemaise lava tatou itumalo lea e o taitoatolu. Ia, aemaise foi le tulaga ona o le faamoemoe o le sailiga lava o le manumalo. Ia, ma le tulaga o le faaaloalogia ona o le tatou nofoa lea o le tatou Sui Taitai. A o lo o fai pea talanoaga i le taimi lenei. E pei ona ou fai atu, maumau e pe ana faapea e lua pe tolu ni nofoa. Ae ona o le toatuga lea e i ai, o le finagalo o le itumalo. Ua e silafia foi ua maea ona ou tatalo i le itumalo. Ua uma ona ou faaalia i le itumalo e finagalo malie, ae faaavanoa le avanoa mo le ota laki ona o le faamoemoe. Peitai, ia ua finagalo lava le itumalo e omai uma ia e o. Ia, o lea lava la tatou te falala i le tulaga lea, a o le popolega ia te au, i alu, alu, alu le faamoemoe, ae uma ane, ia ua maumau le nofoa. Le maua le nofoa. Ioe, aua e le na o tatou la e o. Ae ui o lea, ia, e lafo pea le faatofalaiga o la e faafofoga ma tapuai mai le itumalo. Ma e tasi foi le itumalo o lea na ou naunau e maua se feiloaiga, ona ua ou vaai atu, ia ua amata foi ona pei o Anoamaa 2. Ia, e le natia upu lava ia o le mea mama e fola i luma. Tatou sui tauva uma, e lea ua outou silasila mai, ua uma ona fai tatou upu ma tala, ina ne i avea le naunauta ma mea e toe manunu ai le toau o le tatou mafutaga, aemaise foi le tatou tuufaatasiga, o lea ua see le tatou vaa. O tatou upu foi ma tala ua uma ona fai, o ai e tulai mai? O tatou lena. Ae ina ne i mea ane ua matau mai Samoa, o lea ua amata ona toe felauai ia tatou sui lagolago i luga. O le tatalo lea. FA supporters, tatou tatalo i le Atua. Ua uma le galuega a tatou. Ua uma. Na matou militino faatasi ma i latou nei, pei foi la le ia Palauli 2, ua uma. O le a le tali o le a aumai? Fai lena. Pau lava lea, aua ne i o tatou feupuai i le ala. Ua toe o se aga tatou taunuu. Faapena foi la le mataupu lea ia Anoamaa 2. Pei o i ina lea e tau fai atu ai se tuualalo na ou manao lava e oo sau tala nei. Tatou ia e fai luma i i tala. Leaga e le aoga fua le fealoalofai o faamatalaga ma le tele i fua upu felauai. Ae tatau ona outou tutū, o lea o le a tatou o e sii le tatou vaa. Ma o itumalo foi ia Apulu, tulou lava, e le o taua i se tulaga faapea o lalago tele i ai se faiga faaiuga. O lea ou te tuuina nofoa nei, ou te faaupuina foi o le risk seat, ona o le tulaga la lea. Nofoa uma lea e o taitoalua ma le taitoatolu. Ia, o tulaga na ou te talitonu, o lea e i ai le talitonuga i le mafuaaga na ala ai ona fai. Ae o le faaiuga e sau, o le a le tali e aumai, we have to accept it. Ona o le mea na tatou malilie e fai. Ma le faamoemoe e tau i le manu ma le manuia. Malo faafetai, atonu ua malamalama lea vaega aemaise le faafofoga mai a le atunuu aemaise foi i latou o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai. O lea sa i ai lou manatu lau Afioga e fia maimoa foi ma fia vaavaai ona o lea sa faapea e i ai se talanoaga sa valaau mo outou o Taitai o Vaega Faaupufai. O lea la sa i ai se manatu e faapea e fia faatali ona vaavaai foi po o le a le tulaga o mataupu o le a talanoaina. Ia aemaise foi ia, o lo o molimau le atunuu i le tele o saunoaga ma finagalo faaalia, ia, aemaise lava pei o osofaiga ia ma tulaga e o lo o lamatia ai foi le nofo lelei aemaise le va o taitai. A o lea ua maua pe na o lau Afioga lea o le a faaauauina le polokalame lea pei ona fuafuaina e se tasi o ualesi televise i le aso a taeao. Ia, sa faafesootai mai ia te au i le vaiaso lea na tea nei, faapea o se polokalame taua e auai uma i ai matou e toatolu, o taitai uma o Vaega Faaupufai. E i ai le taitai o le HRPP ma le taitai o le SUP, ia ma au nei. Faapea la o taeao i le itula e 10 taeao e faataunuu ai le polokalame lea, ma ua ou tapena foi, e le foi sau taua i le ta polokalame ananafi. Ia ua te i la le toe logo mai o au e le au vaega o lo o faafoea le TV Free, ua le faataunuuina na afifio atu le taitai o le HRPP ma le taitai o le SUP ona o latou foi mafuaaga faapea mai ua le avanoa ma e le o finagalo e faatalanoa faatasi matou. A o au lava ia Apulu na ou look forward lava, na ou faanaunau lava o le avanoa lelei lenei matou te feiloai ai. Faasoa ma. O a uma ia ni upu ma ni tala, ia o faamatalaga foi i le la 5 vaiaso, o feagai ma le faiga filifiliga ma feiloaiga ma Samoa, atonu o se taimi lelei lenei matou te feiloai ai, ia ma tapena fiafia le faiga palota a le atunuu. O ou manaoga ia sa i ai au ia, na ou manatu o le taimi lelei lava lenei matou te faasoa ai foi. Ia, ma aumai foi se finagalo o i latou e ona le polokalame, po o fea tonu e agai i ai le faamoemoe o le latou foi manao e matou te feiloai faatasi. Ia, na maua la le tala faapea mai, ua uma ona ave uma ia fesili ma mea uma e tapena mai ai ia Taitai o le Itu Agai, ia, ma le Taitai o le Samoa Potopoto. Ia, na fesili mai ia te au pe manao e aumai ni fesili, ou fai atu, let's have an open talk. Te le talia ni fesili, o le a le ituaiga fesili tou te omai o tatou lena. Tatala po o a fesili. Tatala le talk, open talk. Po o a mataupu uma o lea tou te mananao e talanoa ai, ia lena. A o le mau la lea na aumai faapea na ave loa fesili, ia ae toe tali mai loa, e le taliaina ua le avanoa. E lea la na oo mai nei ia te au e aumai fesili, ia ou fai atu lea, se na ou fai atu foi ou te le manaomia ni fesili, tatou o tatou talanoa. Ia ma faapea mai, pe mata se finagalo malie, au alu atu ia faataunuu le polokalame ona ua le omai. O lea la e avanoa lau Afioga taeao? Ua faaavanoa lou taimi, ua faaavanoa lou taimi ona o lou faaaloalo i le tapenaga ua leva ona fai, ua faalua ea tolo, faalua ona tolo. Mo le avanoa. Mo le avanoa. Ia, ae o le avanoa lelei. Apulu, e leai lava se taunuuga louloua e le taunuu i se malu. O a taimi ma mea uma, e i ai lava le laolao taua e omai ai, aemaise le tatou tu ma le aganuu faa-Samoa. E tele ai pesega e matua le oo. I was very look forward. Taimi lea. Ia, ma avatu foi ni upu ma ni tala ma ni talanoaga, la e faafofoga le atunuu. Aua o latou e faia le... I fesili ma taitaia le polokalame. O latou e taunuu i ai le taunuuga o le mea lea o le a fai. Ia, aua o lea lava e fai atu au, fai mai laua, fai atu foi laua, lea foi e fai atu au. O le tali la e maua, le tali moni ma le tala sao ma le tali faamaoni, ma le tali lea e tulimatai e le atunuu, o le matou saofai faatasi i se uluai taimi. Ia, e ui o lea, o le a le afaina lea. Ia, aua pei o le tulaga lena e tulituli, aemaise ai faigamalo ia ua i ai foi le tatou faigamalo, faigamalo faatemokalasi. E lea foi pei ona matau i atunuu i fafo, e i ai lava le taimi e omai ai taitai ia ona fefaaliai lea o finagalo, so le pule ma... A o le mataupu pito i sili ona taua, o le tau i le au palota. Po o fea le tulai ai ma ou mafaufauga ma le tofa ma le faautautaga pe afai e tulai mai le faigamalo. Ia lena la ua le taunuu tou, ia o le a taputapuai atu po o le a le tulaga e i ai le faamoemoe. O le a lava le, ou te, o au nei o le tagata tali valaau. Malie. Ou te talia, ia silafia foi le tatou media press conference lea na fai. Ia. Sa ou naunau foi i lena mea e faatasi uma ai. Aisea? E taua le tou galuega. Aemaise, se ua ou vaai uma i lau tusitala ia e masani foi ona tatou talanoa ma faasoa. Ia ma le toatele le au tauaimaa lea na tatou fetaui ai. Ia la ta oo ia la i mataupu ia o lo o lagalaga mai pea, aemaise le faagasologa mai lea 5 vaiaso, malaga i Savaii, soo Upolu, ia o lo o faagasolo pea mataupu o lo o laga mai e le Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi le Taitai o isi Vaega Faaupufai. O le matau lau Afioga, ia atonu e taligata foi i lou finagalo, ae pei o le matou matau mai tua, pei o le taumafaiga foi lele ina ia aveese le o faitioga o lo o faasaga i lau Susuga Laaulialemalietoa, e aveese le talitonuina o lau susuga e taitaia le Vaega Faaupufai, ia ma le pei e tulaga foi lele e popole ne i te i ua e tulai mai e taitaia le atunuu. Pei o le matou matau lea i le tulaga lea o le sau faafaigofie i le tulaga lea o le tau faaleaga lea o lo o sau nei. Pei o le matou matau lea. O le a se silasila a lau susuga Laauli? O lau matau Apulu, ua lifi, ua lifi le auala o lo o latou talosaga i le atunuu. Ua uma ona fai faalauaitele tala, a ua amata ona agai sao lava ia i latou o lo o lalago mai i le faamoemoe o lea talai. Ua iloa la ma le upu lena, lea foi na lafo e le isi faipule, e pei tulou foi la lea ua e faatauvaa le vai i le atunuu, o le talitonu mai pea. Lea na lafo ai lava e Lealailepule le isi upu i le isi aso. A gusagia foi nei tagata valea kiga pelo Laauli ae faalogo mai i ai. O le malosi lena o le mea lea ua oo i ai le taufaaleaga. A o le fesili ma le mea pito i sili na ave i luma i silasila le atunuu, se saunoa outou ia Samoa. O ou taofia la outou upu o fai i le atunuu. Saunoa outou i le atunuu po o le a le mea tou te fia saunoa i le atunuu. Ae le o le toso atu o Ioe. E faaaoga e fai le O le a le mea la e o atu ai fua e fai i le atunuu e aua ne i talitonu mai ia te au. O lea ou te tautala au ma ou saunoa au i le atunuu i mea lea ou te taumafai e faaleleia ai le FAST ma le Vaega Faaupufai. O lea foi ou te tautala i le atunuu i faiga faavae ua uma ona tapena e le Vaega Faaupufai mo Samoa. A o le mau lea ua ave, o lea e oo foi Samoa, aua ne i outou talitonu i se tala e tasi. Ia lea ua o upu na ua amata ona toto aano le taufaaleaga. Ae silasila nei i mea ua e fai o le lau o lou vaivai, lau lou taufaavalea, lau lou valea, ia lau ma le talaole ma upu lava nei e fai pea. Ia ua oo lava ua au o le tiapolo, ua oo lava upu na. A o le fesili ia Pulu, aisea le mea e le saunoa ai latou ia Samoa e pei o le auala lea ou te tautala ai au i le atunuu? O le a le mea e ala ai ona le o pea latou e fai e latou mau? Tatou talanoa o lea e faalogo le atunuu. Tatou faasoa ma silasila po o ai lea e ave i ai le faafofogaaga a Samoa. Ia e paga lea, ia na o mea leaga la e lau. Ma taumafai ai fua laia, o se fue lo'u ulu. Ioe, o se ua o faalou le maga, ua o le tapasa. O le a le mea e ala ai ona pisa fua i au tala ma au upu o folasaga e tapena ai le faiga faavae ma mea a le pati? A la ua o lau, oka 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 oka. Ia, e i ai lava le gagana foi lea a tatou, a pulu, a teva loa le finagalo o le tagata, e leai se fofo. E fiu loa la e faaleaga ma faaleaga ma faaleaga au. Ae afai loa ua teva le faalogo a le atunuu i le mea lea na o le taufaaleaga taufaaleaga, o le mea la lea e iu i ai. Ioe, lea la ua toe faasasaga atu nei tagata e toe tuliloa ia latou upu na fai. O fea le upu na fai mai e le ni mea lelei nei mea o road show? O mea sese ma mea taufaavalea, mea mai fafo, mea mai fafo, mea fou. A la ua tau mulimuli ai. La ua o fai. La ua o fai. Ioe. Ae fai foi la, e le faia faaaloaia i le atunuu. E o faamatogitogi foi lea, e ao mai le itumalo, e 3 itumalo i le taimi e tasi. E le taaia faafala faapena le paia o Samoa. Le pupuni e le isi taualoa, le isi taualoa ma le isi fetu, le isi fetu. Malie lava. A o le faalavelave, ia o le mea la lena ua tupu. E fiu, e te manatua foi le upu na fai mai lava le tala si faifeau foi lea i le road show o Masinalupe. Lea ua malolo, malolo manumalo. Mai Laauli, aua le toe faagaoioia te lea. Tuu ala ia ua ui le mai. Ua ui le mai. E alu atu lava ma alu atu ai lava. A lea ua taunuu. Ae se i silasila la i le sau i le taimi lenei. Sole. A o le mea la e faanoanoa ai, ua tutupu isi fou ma isi tatupu fou. Ia tuu ia la, tuu ia la le Taitai o le Itu Agai o le Taitai ma la e tuusalaloa lava ana faamatalaga ma mea. A ua amata la ona gagana ai ma ana sui faaolioli nei le faaolioli. E le i i ai se taeao. E le i lalaa po ua atoa se tausaga, po o se 5 minute i totonu o le Palemene. Sole, ia ua amata ona fai mai tala ia te au. Sole, oso paga. Vaai lau paga e te oso i ai. Ae le o lou saunoa mai ia te au. O le a lou taimi na e i ai i le Palemene ma amata ai ona sii mai au saunoaga e pei sa e saofai i le Maota? Ua 20 ou tausaga talu ona ou tauavea le tofi o le itumalo. Fuafua lau sausau i lou matua ma lou iloa o le mea la e tupu i totonu o le Maota. Se i tou taunuu i totonu, tulou lava, o le upu lava lea. Ou te manatua lava le tala lea a le Vaa Sauaso. Sa i Aiga i le Tai. Aiga i le Tai, ioe. Manatua, aumai le vaasauaso, e te silafia oe Laauli, faatoa ou ulufale i totonu. Na e manaia lava lau alu, ioe. Na ua e tu, ae se i goto uma i lalo ou vae, se i tau i ou tuli, na mau loa lea o lau tu. Ia na e alu loa lea oe pule oe po o fea le lalolagi e te ta i ai. Aua o le mea lea o lou oso, o lou oso ae le i mamau ou vae na o ta tapuvae, ia o le mea lena e tupu. Ioe, ae fai ma le mea la, tasi lena tala. O le isi tala na aumai, o le faigalotu na fai e Tavita Roma, lea foi sa avea ma Taitaifono le Ekalesia. O lalo, o lalo e saili ai Malo. A e momoe, a e lavea i luga, e te pau i tua. Ae a e momoe, a e lavea i lalo, e te pau i luma. O mea na e le mafai, le mafai ona aveese i le mafaufau i le ituaiga taimi la lenei. Ioe. Ia ma le upu faaiu la a lou tama ia te au i le mea lea, aua ne i e feagu i le matagi, aua e foi lava i ou mata. Ituaiga mea la lena lea ua e vaai ua alu i le taimi lenei. Mo tulou lava, o tagata o lea faatoa tau faataitai e o i totonu o le Maota. Sole. A ua fia Tuilaepa uma tagata ma tala. Avatu pea le tuualalo. Faifai malu, faatoa iloa le tonu o tatou uma. Pe a uma ta le 6 i le afiafi o le aso 29 o Aokuso. Ia ona tautala loa lea i ina. O i ina le amataga o le o lau faalelegafulu. Faatoa vivini lava le toa ina ua manumalo pe upu o le pese. Ioe, a o le taimi lenei, e pei o le tulaga lena. Ua leai se isi mea e toe oo i ai le tulaga o le lato faalauloa. Ua na o le faaleaga le mea lea e fai. A o ita ia, o lea ua faaifoifo le... Ioe, ua amata ona faaifo le taulaumea. Ioe, tatou faaifo mai le taulaumea i se faamavaega aloaia, tatou o loa i le atunuu, fesili ia Samoa, o le a le tali e aumai, o le tali lena. Ia, a o lea o le a faaifo lava le taulaumea ma le feeseeseai ma le feainai. O le upu lea na saunoa i nei o le anu i le matagi. Ou te manatua e i ai le isi faalauiloa na e taua ai foi le upu lea, ae faatatau la i le taitai o le tamaitai Palemia tausi o lo o i ai nei. Ua lele foliga ua le manatu mai e tusa ai foi o le tou mafutaga na i ai. O le fesili lea ua leva ona ou fia fesili atu ai, atonu ua talafeagai i le taimi lenei, ona o lea e matau o lea o lo o saunoa pea le Afioga i le Sao Faapito, e tata'i mai lava le tou feeseeseaiga i le tuuaiga lea ma le moliaga o oe. Ae pei o lea e matau, o lea foi e faitau atu i le va o gagana ma le va o saunoaga, e faapea e i ai le mea tele lava i tua atu, a o lea ua faaaoga la le moliaga lea e faaofi mai ai le tulaga lea seia oo mai lava la. A o lau la matau lau Susuga i le Laaulialemalietoa, pei o le mataupu tele lava lea i le Vaega Faaupufai a le FAST i le taimi lea, o le taitaiga. Taitai Fiame, Sui Taitai Tuala, Sui Taitaifono lau Afioga, o la foi e olioli Olo, faapena le atunuu. O lona uiga, e i ai le taimi i le matau a le atunuu e tatau lava ona outou saunoa ma filifili i le taitaiga o le Vaega Faaupufai. Ae pei o lea ua avea le tulaga lea o le moliaga o oe, lea ua tatala mai loa la le mataupu lea, lea la ua tulai mai i le taimi lenei, ia lea ua e taitaia le Vaega Faaupufai, a la ua o latou ia ma ua aveese foi ma le Vaega Faaupufai. O sao, o tutusa le matau a le atunuu ma lau foi matau ma le tulaga lea e tupu lau Susuga Laauli? E le o sese lau matau mai Apulu. Manatua oe o le mafaufauga nai tua o le faiga faavae le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le tatau ona toe umi se taimi o se tagata i luga o le taitaiga. Lea lava na tatou folafola i le 2021, na o le tailua nofoaiga uma. Ua maua mai? 10 tausaga. 10 tausaga e taitai ai le tagata i le atunuu ma uma. Ona o le a? Le mea lea na tatou vaai nei i ai. O le faataitaiga sili na matautia, tatou te le toe fia oo i ai. O le umi o le tagata e avea ma Palemia. O i ina, lea na tatou tautalagia, e manatua oe tulou, tusiga o le Faavae e le i i ai uma le toatele, e le i i ai Fiame, e le i i ai Tuala. Masalo pe na o se vaega po o Olo ma Leatinuu sa i ai. A o le atoaga uma o le Faavae, o le tele lava o au ma tatou. Ioe. A o le mea la lea ua tulai mai nei i le tau faavasegana i le taimi lenei, Taitai Fiame, Sui Taitai au, ae ou Taitaifono, Sui Taitaifono Olo. O le a le mafuaaga e ala ai ona le mafai ona taitai Fiame ma toe Taitaifono? O le a le mafuaaga o le mea lena? O le mafuaaga, ona o au lea sa ou taitaia le Pati. A o le ava tele na ave i ai le taitaiga, ae tumau lou tofi Taitaifono, ou te alu e tapena uma mea. I le Vaega Faaupufai. Ioe. Mai le alagaina le 2021 mea uma, na ona afio mai lava, sau loa saofai. O le faamoemoe, e i ai le ituaso e toe talanoa ma faamaape uma ai la le mea lea i tofiga. Leaga o le mea sao lava ia, o le tagata e taitai, o ia foi lena e Taitaifono. O le tagata lea e i ai le tatau ona i ai le Sui Taitaifono. Aua foi o faauluuluga na o le tauavega o le atunuu. Ae te iloa le mea a le Atua na fai. O i ina na mafua ai na mafai ona fai le mea lea na tupu. Aua ua tupu nei le mea o le Fiame la e taitai, o ia e taloa fono, e lua malosiaga e talo ai le fono. O ia ma au. O le taitai ma au le Taitaifono ma le Sui Taitai. A na faapea la e tauave uma e Fiame le Taitaifono ma le taitaiga i le taimi lena, e le mafai ona toe faia se isi mea e tasi i le Vaega Faaupufai. O le taimi lenei o la e alu ai lava faapea le... Ma o le taimi lenei, ua le mafai ona fai na faamanino le mea lea na tupu. Aua ua le valaauina fono, a o lea ua tupu le faalavelave i le mea lea ua le maua ai se tasi i le sailiga o le amiotonu i i lea na mafua ai ona pisa le Vaega Faaupufai. O lea la ua ou taloa le fono i lou malosiaga faa-Taitaifono, ae le omai i fono. A na leai la lou malosiaga lena, ou te le iloa po o fea o i ai. Ma e taunuu ai la le mea lea na fafau, o le omai loa e eu ese au, ae omai loa latou e tauave le Vaega Faaupufai. O le mafuaaga tonu lena, lea na ala ai loa ona mafai ona faatulaga ma talanoa. Manatua foi e 28 sa i i. 28, 29. Na saini uma le tusi i atugaluga. 28, 29 faipule na saini uma. Na toe o i o le toaiva mulimuli. Ina ua ofa mai tulaga tofi ma Minisita, o atu loa faalava le Malo tauave. Ae 29 na uma na saini. Toaiva lea na i, lea na toe foi i o. Ioe, o le faamaoniga la lena a Pulu, o le mataupu lea na tupu. O fea sa falala i ai le autasi o le Vaega Faaupufai i le suiga na tuu e fai? E aveese Fiame ae toe sui le Taitaifono. Na i i. Ia, ae tupu loa ma le mea lea ia te au, le faaaogaina o leoleo i le mea lea, lea na fai moliaga ia te au. O se faufauga ua leva ona ou vaai ua amata ona fafau. E le fou lau tilotilo ma lau vaavaai, aemaise lava ia le isi vaega sa matou i ai i le amataga. Ua sui atoa le taamilosaga i le matou va faafeagai ai. O le va foi ia ma le Taitai ua amata ona le lagona lou leo. Ua amata ona i ai le upu lena faapea, aua ne i outou e aafia tele i le taumafaiga o le galueaiina o totonu o le Kapeneta. Ou faapea lea i lou loto maualalo, na o au lava ma Fiame sa saofai i Minisita o le Kapeneta. O au o le Taitaifono, o au o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai. A ou vaaia ni vaega o Matagaluega nei o lo o i ai ni mataupu maaleale, e tatau ona ou fesootai i ai. Tatau ona logosaia sau fautuaga. Tatau ona logosaia sau upu e fai. Aua o le mea la, faataitaiga sao lava la le mea lea i leoleo. Ua ou vaai, ua toso lava le mataupu. Na ala ai loa ona ou lagona, o le a fai le suesuega, ona o le mea lea e aafia ai au. Peitai ane, o lea ua saunoa mai, o lou aia fua i galuega a leoleo. Ua matuai leai ma se toe amanaia po o se faaaloalogia o sau upu faaau o le Taitaifono ma o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai. Amata loa i ina ona liliu atoa foliga o le mataupu. E pei loa ua i ai le tulaga ua ese foi foliga mai a le sa ave i ai le faaaloalo i le Sui Palemia. Ua amata foi ona tomumumu isi sui sa matou i ai muamua. Ia ma latou, ona ou faapea lea o lea, fai atu, oh, o le tulaga la lea lea ua tatou oo i ai, ua le amanaia sou leo, o lea ou te talitonu, ua na o au ma Fiame tagata lea sa saofafai i le Kapeneta e malamalama i galuega faale-Kapeneta. O le isi itu e tatau ona ou faamatala Apulu, silasila i le amataga, o le filiga o le matou Kapeneta, sa matou i ai o au ma Olo, Leatinuu, Fiame. Na fesili uma Fiame ia matou nei e toafa. I le filiga o le Kapeneta. I filiga o le Kapeneta. Faalaualea e tusi e ia. Taitai ia. Sui Taitai ia. Fili le Kapeneta. Aumai uma faamaumauga. Fesili mai laia, fesili ai. E i se mea manao, fai le manao o Olo o ia e fia Minisita o Galuega Tetele a le Malo. Fai le manao o Leatinuu o ia e fia saofai i pisinisi. Leai ma sau tala e tasi. Faasolo lava lea o le tufaga uma o Minisita uma lava, faasolo. O le mea na totoe i Faatoaga ma Faigafaiva, o le mea lena na aumai ia te au. Tasi lava le mea na ou request ou te fia faia, o le turisi. Ae le i aumaia. E le i aumaia. O le matau atu lena lau susuga, lea foi sa e saunoa i le isi faalauiloa vaiaso lea na tea nei, faatietie Fiame, faatietie le Sui Palemia, Minisita, isi Minisita sa finagalo i ai, lea la ua maua nei o Leatinuu ma Olo. A o le mea la na totoe, ia, e alu loa e fai faatoaga. O le o mea na manao i ai laua. They were wish, that is their wish. Manao Olo i Minisita o Galuega Tetele a le Malo, lea na fai. Manao Leatinuu e saofai pisinisi, lea na fai. O le afio mai foi o Tuala i le pati, e le i sausaufua. He come with a cost. E lona finagalo. Yeah, come with a price. Manao i Minisita o Tupe, toe Sui Taitai. O le a lau tala na ou fai ai ina ua fai le fono, na fai le fono i le Vaega Faaupufai, e leai ma se isi na talia le manao o Tuala. E faafofoga uma le Vaega Faaupufai. Leaga foi ua pei o le tulaga foi lele o le bargain. Ua uma ona talanoa ma Tuilaepa e fai foi i ai ona lagona i o, fai foi i o, ma fai, ia, sau foi lea toe fai mai i i. A ua uma ona ma talanoa i le amataga. O Tuala ua leva ona vili mai i le amataga, fai atu sau e lesitala. E oo foi i le taeao lava o le a lesitala ai sui tauva i Savaii. A o i ai vaa aoao i le taimi lena o le tatou sui. Ou fai atu ia vaa aoao, e a pe a malie e malolo ae sau Tuala e lesitala ina ia mafai. Leaga o la e fai mai Tuala e le mafai ona sau. Pe a alu vaa aoao. Pe a alu vaa aoao. Alu i ai vaa aoao, fai i ai. O lea la ua nofo, ae sau e lesitala. E le i sau. O i ina na ou iloa ai, e masalosalo Tuala na tau. Ia na uma lea pe faalua ea matou fono na fai e le Vaega Faaupufai. Ua talia o le a sau ia Tuala, ae taatia mai le ma va ma Fiame e decide po o le a le mea e ave ia Tuala. E faalua, faatolu na fono Fiame ma Tuala. E le manao Tuala na te talia le ofa lea e avatu e Fiame, se i vanaga uma talanoa. Okay. Na iu ana valaau mai Fiame, sau ia, fai mai mea Tuala e le sau. Pe a e le sau. E na matou o le matou feiloai i tai le maota o Fiame ma le faletua o Tuala ma Tuala. E leai ni upu. Le a mea leai na tau anau umi. Lea ua uma ona fai atu o Fiame o lou taitai o ia lena e avatua le matou upu. Ae fai mai mea le tala Tuala, na ou sau ou te fia faalogo te fai mai. Out of your mouth. E le talitonu la ia Fiame, a le fia E mai lou fofoga, po o e malie moi o te sau. O le a le tali na fai Apulu? E ave i ai le Sui Palemia. O le Sui Taitai o le Sui Palemia lena. E ui le le manao o le matou vaega, le tatou vaega a toe ave, ae na ou avea. O lou avea. O le tagata mua le vili mai e te au le po lena, mai Olo e te au Laauli. Ave le mea i sau le alii la e faatoa le tatou. Ave! Na ave le Sui Palemia leaga o tofiga na o tofiga e mou, ae ou taofi i lou Taitaifono. Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Taitaifono o le Vaega Faaupufai. E lea la ou te tutumau ai. Peitai, oi sole, ua ese uma foliga o le mea. O lea ou te taofi e lau saunoaga lea, toe manatua atu foi lau saunoaga lea na fai i le isi faalauiloa, o le upu lava lea, o le anu i le matagi. A o lea la e matau atu aua pei o lau fesili, pe vave ona fai le mea lea pe leai, e i ai lava le taimi e tulai mai le tou feeseeseaiga i le sailiga o le taitai mo le faiga palota lea la tuu e fai i le tausaga fou. I was prepared, Apulu. Na ou tapena lelei mo le taimi lenei. Na tau le retreat. E i ai le retreat tele na ou manao e tau, ona ua ou vaai ua malosi tele le taufaaleaga. Malosi lea uma le toatolu lea, toafa, toalima e lau leaga ia Fiame ia te au. Ua matuai le sao mai ai le silasila a le Sao Faapito ia te au. Lea la ua oo i ooooga i le mea pito sili lava, e le gata la i totonu o le Kapeneta, a o totonu o le lotoifale o le aulagolago, aemaise lava latou ia e lalata i ana uo, lea e lalata ia te ia. Ana uo uma la na ua tofu ma tofiga lelei i totonu o le Malo. E Taitaifono i isi tofiga uma i totonu o boards a le Malo. O latou na le mausa o le fai o le taufaaleaga ia te au. Ae na ou onosai lava. Na ou onosai lava ma lau matau talosia, ae alu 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 ona toe manatua, ona toe manatua le uluai laasaga. Le uluai taimi na matou omai ai i i ma matou talanoa i fale lenei. Ave le filifiliga mai le fatu atoa. Sau e taitai le mataupu ma le faigamalo. Vavalalata upu ma tala, vavalalata mea uma. Sole, na ona taunuu lava i Malo, sui atoa. E te lua taape lava la ma Fiame ina ua e faamavae, e te le i manao e te faamavae, ae tuu iā ia e fai le faaiuga. E te lua taape lava, e le i toe maua se taimi lena e pei ona amata mai ai le lua mafutaga. Ioe, e le i toe maua. O lana upu malosi ia te au i luma o le isi foi mafinauga na fai, a o faalogo uma le Vaega Faaupufai. Fai mai lava le upu lea ia te au, i le mea lea o lou aia i galuega. Ou fai atu, Fiame, e le tuuaunoaina mea ia. E te vaai e i ai le ituaso, a o la e faafofoga uma le Vaega Faaupufai. Ia e vaai i le Matagaluega o Leoleo, silasila lelei i le mea lea. E i ai le ituaso e te vaai ai e sao le mea lea ou te apoapoai atu ai, o le puipuiga o le faigamalo. Ia, o i ina na amata ai lava ona vevesi, sau ai lava, ia lea la ua oo mai i le tele o le aafiaga i le taimi lenei. Lea ua iu lava ina faataape le Palemene, Ioe. Vave fai ai le faiga palota lenei ua tatou agai atu i ai. O lea e tau le pua ma lafo mai ia te au, faapea o au gaoioiga i le tagata e toatasi. Le upu lea e fai i le taimi lenei, o le tagata e toatasi. O le gaoioiga a le tagata e toatasi ma ua lalau mai ai le pogisa o sui uma ia e toa-29. Le lagolagoa. A foi na e vaai i le Palemene, e toafia sui lea i? 29. Faatoa iloa sui moi o le FAST ina ua fai le palotaga o le no confidence ma le budget. O i ina loa na iloa ai, aua e fai mai uma le toa-9 lea, na ona matou i i, a o la e matou i ina. Faatoa iloilo le auro o le afi ina ua fai le vote of no confidence, e ese le mea la e i ai. Faatoa fai foi le iloa o le auro o le afi ina ua tutu e lagolago Fiame, ae le lagolagoa le mataupu lea na fai atu i i. O i ina na ou iloa lava Apulu e le faigofie le suiga lea o le a toe fai, ae o le suiga e tatau ona fai. In order e toe faataunuu Samoa i le mea na amata ai le faiga filifiliga i le faatuatuaga na aumai i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tatau ona toe faasao le mea lea. Leaga ua i ai i latou ua i ai o latou mafaufauga leaga, latou te omai e eu ese i latou o e na amataina le Vaega Faaupufai, ae omai e saofafai ma take over. Ioe. Ia tulou lava la, a e silasila lenei i le mea lea na pisa ai atu i le o le afioga i le Sao Faapito, faatoa liliu mai lava i le FAST ina ua faatauto. O Tuala, faatoa liliu mai lava i le FAST ina ua faatauto. O le pine faamau la lena, faatoa talitonuina lava le mea lea na tapena ina ua tulai. Ia lea la ua tatou oo nei i le taimi lenei. Afai foi la e maaleale ma toe feseetai, sala le feseetai. Leaga they were not grounded. Na faaopeopea latou lagona. Fai mai le tala mai i, fai mai le tala mai i, fai mai le i, o Laauli e a, o le a ma le a ma le a. So be it. Ae silasila lelei ta talanoaga foi na fai Apulu i le agaga o le taitaiga. O le taitaiga po o le a le auala e toso ai le tagata who's next. I le faamoemoe, i le mea lenei, ia aua ne i toe fevaavaai, o malo, malo feainai, o malo fevaevaeai. E lea na taumafai atu nei, lea na tatou talanoa ai foi i taitaiga. Sau ia Vaai Kolone. O le tulaga lena lea ou te fia fesili atu ai lau Afioga o le taitaiga, ona o le Pei e foliga mai o lea ua taunuu mai i le FAST, ia, e le i atoa le 5 tausaga. Ia lea ua e saunoa ia Vaai Kolone, le faasologa mai le suiga tele foi ua sui mai i le tulaga na i ai. Sau ia Tofilau, faasolo mai ia Tuilaepa. Ia, o lea ua iu lava ina saunoa ia le aufaigaluega paia foi a le Atua i le tulaga lea o le taitaiga. O le suiga ina ia mafai ona masuiga malie le gasologa ma le sologa lelei o le taitaiga o le atunuu. O lea ua faailo le anavatau e pei ona e saunoa, o le FAST ia, o le anavatau lua ia terms tai 5 tausaga sui le taitai. Lona uiga e tatau ona lelei le flow o le transition. O le a lau silasila i le tulaga lea ua tulai mai ia tatou, aemaise foi le tatou le gasologa mai le taimi lea na tatou vevesi ai foi i le 2021? O le fatu lena o le sologa lelei mo le lumanai. Apulu, e au le tauola, au le fagota. E te ulufale loa i le Palemene, e i ai lou tausinioga e te oo i luga. You have a vision and you have a mission, ma ua i ai le tulimataiga o le mea e te oo i ai. Pe a faapea, o lou faanaunautaiga, o lou career lea ma o lau miti lea, o le avea oe ma taitai lelei o le atunuu. E le mafai la ona tupu le mea lena, pe a le fai se faiga faavae, e savavali uma ai tagata i le apafai lea e oo i le pito i luga. Aua silasila na tatou omai i le tulaga o le faataitaiga, Palemia Vaai, Sui Palemia Tofilau. Faaletonu Vaai, take over ia Tofilau. Uma Tofilau, Sui Palemia Tuilaepa. Aisea? E leai se tagata e Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. O lau mau lena na ou fai ia Fonotoe ina ua maua lona avanoa. Yeah. Le a le mea na i ai? Uma na ua maliu Tofilau, tulai Tuilaepa Palemia. Sui Palemia Misa. Sui Palemia Misa, le afioga i le Launiu Misa Fona. Na mafai ona maua se avanoa Misa i luga? E leai. O le mea la lea o le tuu umi. Ua maua mai? Leaga e i ai tulaga maaleale e fai ai gaoioiga faalotoifale ina ia nofonofo ai pea i luga o le nofoa. Ae a tamau la pei o le mea lea ua tamau i le taimi lenei, lea ua ou tuua i totonu le mea lea, lua term. Pei la o le faavae lena lea na ou pisa ai, ae le pisa tele le matou vaega. Faalepisa tele. E faalepisa. Faalepisa ina ua ou raise ina le mea lea, lua term o le tagata. Ona la o le mea lea e tupu i le taimi lenei. Uma loa le lua term o le tagata, ua i ai le avanoa o le isi tagata e sosoo ai. Tapena lelei le sootaga le Tapena. Sosoo le fau ma le fau. Ioe, o ai le tagata e sui taitai pe sui palemia i le taimi lea, o lona avanoa lea. Sau i luga filifili le isi sui palemia, ona faasolo uma atu lava lea o le laina lea. Pe a faapea e tautua lelei, tautua faamaoni, ia ma tautua agavaa tagata uma mo le atunuu. Ia, uma lena, uma, tulou lava, uma ia le afioga i le Laau na Fausia Misa, faamavae lava Misa e le i maua sona avanoa. Ae sa nanau foi, ave le avanoa. Ioe. Peitai, ia, e ese lava le afa e agi i totonu internally. I was there and I know what was going on. Ioe, i le lalago ina ia, mea la lea o le aumai o le aufou i totonu. Aua foi latou te le iloa le mea lea e taavili i i e tausi pea le... A. E ona nofo laia o le sa taitai, ma aumai le tagata e favour i ai, ae faatuatuanai le tagata o lea e tasi i ai le filiga a le Vaega Faaupufai. Tasi le filiga a le Vaega Faaupufai i le afioga i le Laau na Fausia ia Misa. Ae a, e ese le tagata la e manao i ai ia. A na aliali ai i luga. A o le mea sao lava ia, e ua pei o le ituaiga mea lea e fai e le Ekalesia EFKS. E fili le isi sui pe a see sao mai lava lea see i luga o le Taitaifono. Ae fili le Sui Taitaifono. O le ituaiga auala lena e filemu ai faigamalo. Ia lea la ua fai. O le a la le mea lea na tupu? E le i mafai ona tauave le tofi i luga i le afioga ia Misa Foni. There are so many reasons. Uma mai lena sau loa ia Fonotoe. E Sui Palemia Misa Foni o le atu Sui Fofoga Fetalai i le taimi lena. O ou Fofoga Fetalai, ae take over loa Fonotoe as a Deputy Prime Minister. Na fai lau tala. Ia e talitonu i lou valaauina. Ia e manatua o lau mau, E leai se tagata e Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. A ia e talitonu i lau. Fai atu, lea ua e muamua, o le upu sao lava lea ua fai atu ia te oe, e i ai foi lou taeao, a lea ua e muamua, I am now a speaker. A ia alu e avatu lau lagolago ia te oe e te savali i luga o le mea lea i luga. A lea tatou te manatua, lea ou te manatua lelei lava na tatou i ai i le aso lea na leai ma se mea na ave ia Fonotoe i le aso lea na lau ai le Kapeneta. O le a lau Sa Sui silasila? Palemia ae fai le isi nofoaiga ua leai se mea e ave i ai. La sau silasila i le tagata na tofi e le Vaega Faaupufai e avea ma Sui Palemia, ae fai lana filifiliga, ae le filifilia se tofiga Minisita i lana Sui Palemia faaauau. O le a le message na e tau mai ina? Assassination. O le aveesega o Fonotoe mai le lisi o e taitaia le lumanai o le atunuu. That's political assassination. O le a la le mea na i ai? Nofo nofo i le mata o Samoa ma le lalolagi, ae leai se tofi na avea i ai. O le a la le tali lena a Pulu? O le mea lava e tasi. E oo mai lea i le taimi mulimuli, ua le filifilia Fonotoe, ae matou i lava uma ia Fiame e avea ma Sui Palemia. O le mea e tasi. Ae ese le tagata na nanau i ai. E le i manao ia Fonotoe, a ua malo Fonotoe, leaga na matou aiā ia Fonotoe. Ae sau e le manao ia Fonotoe, ese le tagata na manao Tuilaepa e Sui Palemia. Na iloa uma e tagata le tagata na manao ai. Sau i le taimi lena toe faauluulu mai lana tama lena, lele foi i fafo, matou omai e Fiame faa Sui Palemia. O le a le mea na i ai? Na ese foi faufauga na fai. O le mafuaaga lena a Pulu, na teu ai lou mafaufau. We have to start something else. Otherwise, e le mafai na sao se isi i luga. A la lea ua tupu. Ae se i silasila la i le taimi lenei. Na te le i amanaia, le i amanaia le sao o tagata uma na galulue, umi o na galulue le pati. Matua sa i ai. Sa i ai le tuaa o Fiame, sa i ai lou tama ma le matou aiga. A mea le se i siu silasila ai. Pasi le polo. Ave le faatuatuaga. Le a le mea ua le mafai ona fai le mea lena? E ua ou manatua lava le tala a le Akiepikopo lea na fai. Ia, o le saunoaga a le Ioe, le Akiepikopo. saunoaga a le toeaina. Fai mai, o le vaai a Tuilaepa, e leai ma se isi e agavaa. O le a faafefea la ona fai Samoa mo le lumanai? Afai lava la o le a le finagalo o le Atua, ae taatia ai faapenei le atunuu e le tapena se tagata e tauavea le atunuu. Ia, lea la ua outou silasila nei i ai. E le sese lau tala. Lea ua alu ese nei ma le tofi Palemia. La ua oo lava i le Taitai o le Itu Agai. E le mafai ona faamamulu. E le tapena foi se isi e Sui Taitai. La e silasila. O upu ma saunoaga ma tala le mafaufau, o le aoaiga lena la e fai i sui fou uma la e o atu i le HRPP. Na e faafofoga o saunoa faapea la Tofilau talu na amata le Vaega Faaupufai. O e faafofoga e saunoa faapea la Vaai ma toeaiina uma ma matou uma ia na i ai, e i ai se taimi faapea e saunoa ai se isi faapea. E outou vaai la i le faamataga o le mea la e fai i le taimi lenei. O upu faaoloataua, faatupu vevesi, faaleaga tagata. O le luai lena la e luai mai ai. Who am I? O ai au a Pulu? O au o le tupulaga talavou fou. Tupulaga lalovaoa o le atunuu, o lea e agai e tausaili so matou ala i Malo. Tapena lelei le tupulaga. Ioe. Soo atu mo le Tupulaga talavou. Ia na ou te manatua le when I became a speaker, I ai le tamaloa lena ia Michael Polly. He's the longest serving speaker at Tasmania Parliament. Lea na twin partner ma Samoa. Michael Polly. Malolo le tamaloa, ova ma le 60 tausaga o speaker. Maua si ou taimi na ma feagai ma le toeaina lea. Ou fai atu, what, ou fai atu, o le a se mea pito i sili, what was your best ever wishes before you leave Parliament, before you retired? E fai mai mea tala le toeaina ia te au, I wish to breed someone better than me to take over Tasmania Parliament. When my time is finished, I wish somebody better than me to take over Parliament. It's same to the government. The Prime Minister is supposed to be coming Rudd. Oh, yeah. Rudd, oh. Yeah. Yeah, taimi lena o le Palemia lena o Malcolm Apple Rudd. Fai mai, transition. Transition. Oh. Io, o le tagata na te tauavea le isi le isi augatupulaga i lumanai. E taua tele le mea lena. Lea la ua fatu ai le mea lea. Lua lava au nofoaiga uma. Ia e mautinoa your time will be finished. E i ai le logo amata e le logo faaiu, ona e tapena loa lea ina ia uma ane lou taimi, ua i ai lau galuega lelei sa fai mo le atunuu, ma i ai le galuega e te tapenaina i le isi tagata, le tagata ua e faatuatuaina e tauave le atunuu mo le isi 10 tausaga ma le isi 10 tausaga. Aua o le galuega lelei e te breed ina ai le tagata lea e te lua sosoo. He's gonna do the same over and over and over again, e taitai ai le atunuu. E ala la le mea lea i le taimi lenei. Silasila i le taimi nei, o le a le tatou mea lea, na o le feainai ia, na o le femisaai, felafoai upu ma tala. Ia la faapea e tele mai la tala ou nofonofo, tulou Samoa, ua na o au se tagata faatauvaa. Pau lava le mea lea e fai o le tautalitali, leaga a ou gugu i se taimi, ona tau soo loa lea o le upu ma avea ma tala pepelo e faaauau. La avea le tala lena ma Ioe, talitonu. Upu faaauau, tau soo, tau soo. Ua faafia na lau pisa nei le Laauli a le Malietoa, ia ua nei la. Lau faamaonia, ou te le i manao ou te oo i le loloto lea. But ua le mafai ona tau soo le pepelo e leai se Laauli a le Malietoa i Samoa. Ia ua nei la. Lea ua saunoa le nofo, saunoa le aiga Sa Malietoa. O ai la ia e toe sau e fai mai e sese le mea lea? Pei o nai mafaufauga na Pulu. Malo le saunoa, o lo o faafogafoga le tatou atunuu ma le tapuaiga foi. Ia ona o le ta taimi leaga o lea ta te tuu lava i le itula, a o lea e matau atu ua talalata i le taimi, ae ua fia talanoa foi. Ae faafetai o lea o lo o i ai le isi ta avanoa taeao ia ma talaatu taeao. Tele foi mataupu lea ou te fia fesiligia ai lau susuga, tai pei la o le mataupu lea i le Tulafono foi lea lea ua resitala ai o tatou fanua faaleaganuu. Manaia. O le tasi lea mataupu lea o lo o talanoa mai pea tagata ma silisili po o le a le, le a le gaoioiga a le FAST e fai i le mataupu lea. Ia ma le tele lava o isi mataupu e pei o tofiga foi o le Malo, maualuluga o le Malo. Ae faafetai ua tele ma loloto le tulaga ua taoo foi i lenei aso ma talitonu ua talia foi le faafogafoga a le tatou atunuu. Ae avatu ia le avanoa mulimuli lenei ona faauma ai lea o le ta polokalame lona lua lenei o le lavasiga. Faafetai Samoa ma lau maimoa mai. Ia, ou te iloa e o nai toe aso lava ia o tulalata ai le tulaga o le faamoemoe o le atunuu. O mataupu lava e tatau ona faamanino ma faamalamalama. Aua o lea lava e aumai avatu, ia ma tele foi le tulaga o le fesiligia e pe sao ea, po o ai ea sao. Ia, e lelei lava le fai mai o ou tali faamanino, tuu atu lea i lau tofa ma lau faautautaga e te filifili ai oe, po o le a le tala sao ma le tala moni. Ia, se upu ua faaletonu, taavale foi lau faafofoga mai lenei itula o le afiafi, aemaise le faafofoga mai i itumalo uma Samoa i lenei aso ma le faamoemoe, ia, tatou ave lea i uta. Toe lava o se aga, lea ua tatou i ai i le afa o lenei vaiaso. Tapena foi aua le motu tele i Salafai ma le tapenaga fiafia o le faiga filifiliga a le atunuu ma le tatalo, ia, e tauave atu i ai le tatou soifua manuia. Ae faafetai mo le avanoa, Apulu. Maua foi lou soifua laulelei aua le isi ta polokalame taeao. Faafetai, ia ta faatali mo le soona taeao. Pau le mea ia taitai atu lou soifua ia ma so matou vaivai foi i le faaauauina o le ta polokalame i le aso a taeao. Ia leaga o le faaiuga o le lavasiga i aso uma, ia, Ia. O le tala mulimuli lava a le toeaina o Tofilau na fai mai ia te au. Gasegase lava le toeaina ae fai le ma talanoa. Ua le lava se toeaina ua umi ona ma talanoa. Ia, o le tala mulimuli lava lena a le toeaina. A ia Apu, alu ia e sue lau vaa e toe foi. O tala na o si o matou motu. Ia Samoa ma lau tapuaiga ma lau maimoaga i lenei aso, faauma atu ai le ma polokalame lona lua lenei. Tatou toe manatua si toeaina o Tofilau ma lana tala. O tala na o si o matou motu i lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia. Soifua ma ia manuia.